Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a i sim Lai Siangtho pen John a lian 8, a neu 51 pan 59na ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh Topa Jesu in ah mi khatpeuh in ka thu a kepcing leh cikmah hunin sihna ciam kha ngei lo ding hi ci-in ah gen hi. Tua banga gen ciangin ah tua laitaka om Judah mite in ah, nang Abraham sang lianzaw na hi hiam? Kamsangte sang lianzaw na hi hiam? Abraham zong si hi, kamsangte zong si hi. Bang hangin ah tua bangin ah gen na hiam, a hai na hi hiam ci-in ah na simmawh bawl hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bang ci dawn leuleu hiam cih leh, kei kua hing ci a lahna in ah bang ci, kei le kei a kipahtawi ka hih leh ka minthanna pen a mawkna hi ding hi. Ahi zongin ka min a thangsak pa in ah ka Pa ahi hi ci-in ah a maipa Pasian ahi lam phawksak hi. Tua ahih manin tua ka Pa pen note in na thei uh hi ci-in ah gen veve hi. Bang hang hiam cih leh hih munah i et ciangin ah Judah mite in ah Pasian um, ahi zongin ah Topa Jesu pen Pasian Tapa ahihna um lo ahih manin ah hih bangin ah a nial ahi hi. Tua khit ciangin ah Topa Jesu in ah bang gen lai hiam cih leh, kei pen Abraham pian ma-in ka piang khin hi, ka om khin hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin ah hih mun santakah i et ciangin ah Topa Jesu pen naupang khangno khat hi. Tua Jew mite muhna mah pen khangno tangval khat hi. Ahi zongin ah Abraham pian ma-in ka om khin hi a cih ciangin ah amaute in ah um zo lo hi. Hih munah Topa Jesu in ah bang a gen nopna ahi hiam cih i et ciangin ah Topa Jesu in ah amah pen Tothum Pasian khat a omna thu nakpi takin ah a gen ahi. Abraham pian ma-in Tothum Pasian khat om khin in ah, tua Tothum Pasian sung pan Pa, Tapa, Kha Siangtho a omna. Amah pen Tapa hi in ah, ahi zong Tapa Pasian ahih manin Pa kiang pan ah a pai ahihna, Abraham pian ma a na om khin, kamsangte pian ma om khin ahihna thu, hih mun santakah Tothum Pasian a omna thu zong teltakin ah a genkhia ahi hi. Tua ahih manin ah hih Judah mite in ah Pasian um ahih hangin ah Pasian Tapa kua hiam cih thei lo. Tua ahih manin note in kei kua hi cih hong thei kei uh teh a cihna pen tua hi. Tua bek tham loin hih Lai Siangtho sungah i et ciangin ka Pa pen ken ka thei hi. Ahi zongin kei theih zah in note in na thei kei uh hi a ci ahi ta hi. Amau pen Pasian a thei nuam a kituh hi. Ahi zongin ah Pasian Tapa taktak pen Topa Jesu ahih manin Topa Jesu val in ah Pasian thu a thei om lo hi. Tua ahih manin ah Jew mite a theihna pen telcian lopi ahihna thu Topa Jesu in ah hih lai mun santakah hong kilangsak hi. Tua ahih manin ah eite in ah zong i nuntaknate khat ah thu khat peuhpeuh a thei in i kideih hangin i telcian kei leh tua thuman lo khat i upkhialhna hang tawh siatna tampi piang thei hi cih hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ei i Zomite sungah zong thuman lo ahi zongin biakna man lo, Pasian man lo a bia nidang lai zin hong om in ah tuhun ciangin zong Pasian a nungta Pasian i cih hangin ah ama deihdan ah a bia kha lo, a tel lo ah i telna ciangciang tawh i sepna pen a man lo ahi kha mi tampi om hi. Tuate pen kisum mahmah hi. Tua ahih manin ah hih a man lo a amau tel a kisak hang a tel lohna in bang hiam? Mi khatpeuh in ka thu a kepcing leh cikmah hunin sihna ciam kha lo ding a cih pen Topa Jesu in mantaka gen hi napi in hih Jew mite in um nawn lo hi. Tua ahih manin amaute upna pen a man lo hi ta hi. Ahi zongin ah Topa Jesu i thu kammal a nuntakpihte in ah sihna mu kha lo ding cih ciangin ah Misiangtho Augustine in hih sihna pen nam nih in a khen in ah pumpi taksa sihna le tawntung sihna, hell sung tunna in ah na khen hi. Hih Abraham-te ahi zong kamsangte pen a pumpi a taksa bek si in ah, ahi zongin ah a kha, hih tuni a gen sihna thuak lo ding cih pen kha sihna thu a gen ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in zong hih Pasian thu, Pasian kammal, Topa Jesu kammal nuntakpih lehang sihna mu kha lo ding, i kha si lo ding, suakta ding. Bang hanga suakta ding? Pasian kammal i cin bang, mi nang guksak kei in, zuau thu ngen kei in cih Pasian thukhamte, hih a kammalte zui-in nungta leng hihte pen nuntakna hi a, mawhna a bawl lo hi ding a, sihna a mukha lo dingte hi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah upna man i up theih nading, Tothum Pasian a om lam i tel theih nading le thuman thutak sungah i up a, Topa Jesu i kammalte i kepcing le sihna mukha lo ding, tawntung nuntakna ngah ding cih pen Topa Jesu in kamciam hong pia hi. Tua ahih manin eite in ah hih thuman thutak kipletin mu thei-in i nuntakpih nangin Topa Jesu in bang gen hiam cih ama kammal tawh i nuntak zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.